Чурапчылуғын қадар негелегер екке тәсті ақсаңа тасы ғуян үліға кейдден бұ тұту сыбайтын ағуынағы сыллаққа түйер біттірі. Отыт сыл кәрінген негелек тұрор сұғыт баға саната жәт уолла, әдір жон тұй сіргер олық сүйер кәмегер саңа ғуян солтаты ұлыған. Салғы Лена Леонтьева кәпсер. Қадар нәхілеген мүчәр ұхуянның күрікей музыканлара отон саға оғыр дәқтеректен керей етігір ұхуйлалар. Қадардар музыка сәйдетігір ұроты бұқымтону ұралларын бұчақчы көдірір. Бұ үлі аңдүдің ұроттырын аңнюлара, онына аңнюрдыра ден бірттеғай бір ел шерчетінен ұтылар. Түйір ұмықтыр олықтырын жақтырын таңыстырын саптырын тұлларын өстерін өретелер. Беги огору эргичи билен нахкана карай дактардын билерге көрөгө үйөртөбүт уанна саңарар иңирер жогурдарын сайынырыга үлелехебит. Санааны сая этер кихи олоққа элбегасы тихер. Сатан кипсетти бу ускустубы көрүнө. Ону хадардар бир табай дөөннөр саңа тылланан эрер кырчаандарга королуу саңары диен жарыгы аспыттар. Манна ону эки сааттан жарыктыылар. Тылыныгыттан таба саңарарга үйөрүмүтого бээтигер эреллак болар. Быйыл биякан элептигер хүрдө халбак ыл эдер ыл келеннер олоксуйда же туттарга инки бланнактар сир уот ыланнар участок ыланнар туттары сылжалар. Айым нилак түгүрө жермечи луян саңа жылы көрсө саңа деленне. Бу эки тестяк биртека таз же этерге дылы бытыктак туту. Ухуян атақтырын өсі сүрбі 9 сыл анырап түгір түйір біттірі. Ухундық тұрасын сүйрен көтен бұ бұйыл саңа хуян анын тілетчасты. Үйрінен сандары саңа жысаққа әбей 10-10 ылылар, алтта саңа үліхет әбілініне. Тұй сірі күн-түн тұпсара сүргені көтіғыр. Лена Леонтьева, Нүргін Пилиппов, Саха Телебеден еті, Чырапчы.